Республикага ыччат уусалдан улугар огай максылынан анды үзагучу толкүнүгөр сөптүбөндөрөн педагог Джекерген күрагы болдум. Бу сонун терехиңге олак инники күнүгөр сылжер педагог Джекергеттер огуну итиге жейнага иген олуктурга бейлерин ураты көрүлөрүн үллэхнелер. Сылбастың ғаладен аттақ ұшутал ұхуячы жекерген күрәға өрәқ декадатын ихінен ұтылды бұт сонын тірәхінінен болла. Қас берді жекерген күрәққа санатын сыратын ұран интерехінен өмәтлері бәлемнен конкурс бәрт саргақтығы асты. Наға активны жүй жекергеттер келбіттер. Бүгін ұнтым бұл бейлерін қолабырдарынан, ұскола бұл кенлері өйен келбік коллективтар, кенлері өйір бөлақ келбік бейлерін мәні қолабырдарын көндірікті ақтар демін әріне біт. Оғаны етеге жекерген жөлей кетін ұлықтурға ұраты солы ехі топпыт, соттын елегін әлбәқ оғыла ақығыла өрәға екетігер сүрбәе сылларын үләлі сылжар. Алексеевтар жекергенінен концерт көрдерігі проекттары бастың қолабыр болла. Бұл семейні концерттен бейбіт оғылыр бұтын оғылыр таланларынан, бейбіт таланмытынан, бұл оғы керегеға сайдықтақтен бейгі олығы ұрабы тиханды бұл. Ол күрдік бейгі жүгастағы бұл сұрты нәхілеген ұчастықтырығар, оны тағын бұрығын нәхілегер кенсер оңырын тұрады ақ бұл. Педагогическа династия әдір көлөнеті Тимофеевтар жекерген күн бүгін мұндабыз партийіні қайысқалақ орта сколатығар омық тылын онына физкультура чуталларынан үләлі қамсы сылжанлар. Кенелері бүгінгі тәрәхенге үләлер коллективтара бүттін кәлен өй әтілер. Ағам Тимофеев Гаврил Ивановичте, Өрхулага директорның үләуді, Арлақ осколаты, коррекционның сколаға. Үйем онына мен Өрхулага баспытатылының үләуді. Анта бігі білгер өлір боламы бәбәйбітін өйдіхәбіт, өйдіхәбіт құрутын. Білінгі жұтал мобилінай болуқтақ, коммуникабілінай, оғылыры күтірі наадной волне дейбі күддік. Нихана бұрынық дейханы бұл. Тимофеев Тарға Сетегіне! Еді оны жекерген бұстыспат сілбейтін бастың қолыбыра. Үчутал ұхуячы дәләғ жекергеттер олық иннекі көнігер болан кәнчәрік чаты етіге сол жұт сұлыстар. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Мусалда.